Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Amalawi anzanga, moni nonse. Lero ndikufuna ndiyankhule nanu momveka bwino za mmene zinthu zilili mdziko lathu. Pakadali pano dziko la Malawi likumana ndi mavuto akulu azachuma, tonse tikudziwa. Pali kusowa kwa ndalama zakunja, kusowa kwa mafuta, kukwera mitengo kwa zinthu, ndipo mabanja ndi mabizinesi ambiri akuvutika kwambiri. Anthu ambiri ali ndi nkhawa ndipo ndizomveka, akufunsa kuti mavuto amenewo atha bwanji. Koma pa nthawi ngati ino, chimene tikusowa kwambiri ndikupanga zinthu moona mtima ndi chilungamo, utsogoleri wabwino komanso mgwirizano. Ndikufunanso kugawana nanu uthenga wabwino pang'ono, chifukwa Amalawi akhala akudandaula kuti plani kapena ndondomeko yokonza mavuto amenewa ili kuti. Monga ndakhala ndikufotokoza kale, mabungwe othandiza maiko monga African Development Bank, United Nations, World Bank Group pamodzi ndi boma lathu la Malawi apereka malingaliro ofunika kwambiri otchedwa No Time to Waste: Policy Priorities for Malawi's Recovery. Awa si malingaliro okhala pa pepala basi, ndi njira zenizeni zimene zingathandize kukonza chuma cha dziko lathu ndi kubwezeretsa chitukuko. Ndiye chifukwa chake ife tikufunsa, kodi boma likupanga chani pa plani imeneyi? Monga president wa United Democratic Front, ndikufuna kunena momveka kuti ife ndi okonzeka kuthandizira malingaliro amenewa, chifukwa malingaliro amenewa ndi ndondomeko zimene zikugwirizana kwathunthu ndi plani yathu ya Business First Strategy komanso manifesto yathu ya chipani cha UDF yolimbikitsa mabizinesi, kubwezeretsa chikhulupiriro pa chuma ndi kupangisa kuti ntchito zipezeke. Koma tiyeni tinene zoona, kukonza chuma chathu sikukhala kophweka. Zikufunika kupanga zisankho zolimba monga mmene zinthu zilili mu plani imeneyi, monga njira zimene zakonzedwa kugwiritsira bwino ntchito ndalama za boma, kusintha dongosolo la misonkho, kukonza ngongole za dziko, komanso kuthetsa katangale amene wafika povuta kwambiri, kubweretsa njira yabwino yosinthira ndalama yakunja, ndiponso kuonjezera ndalama zakunja zomwe zikulowa mdziko lathu. Zinthu izi ndi zofunika kwambiri ngati tikufuna kuthetsa mavuto amenewa komanso kupita patsogolo. Koma ndikufunanso kukukumbutsani kuti Malawi inakumananso ndi mavuto ngati awa kale ndipo tinapambana. United Democratic Front ili ndi upangiri pothana ndi mavuto ngati awa. Tikumbukire mu 1994 pamene tinayamba utsogoleri komanso mboma la democracy, tinakumananso ndi vuto ndipo tinapambana. Komanso mu chaka cha 2012 pamene tinathandizira kukonza chuma pa nthawi imene President Dr Joyce Banda ali president, pamene inenso ndinali Minister wa Economic Planning and Development. Ndifuna ndikumbutsa Amalawi kuti vutoli ndi la dziko lonse, osati ndale. Ino si nthawi yolodzana zala. Ino ndi nthawi ya mgwirizano kuti tithetse vuto limeneli. Boma, ife otsutsa kapena opposition, abizinesi ndi othandizana nawo, tonse tili ndi udindo kuti tithetse vuto limeneli. Vuto limene lilipo ndi lakuti tikachedwetsa kuchitapo kanthu, zinthu zivuta kwambiri kuposera mmene zinthu zilili pakali pano. Koma tikachita mwachangu limodzi, tingathe kukonza chuma chathu, kubwezeretsa chikhulupiriro ndi kumanga tsogolo labwino. Amalawi anzanga, ndikufuna ndikutsimikizeni zinthu izi: United Democratic Front ndiyokonzekera kugwira ntchito limodzi ndi aliyense, chifukwa dziko lathu ili pamoto, lili pa mavuto, koma mu umodzi titha kupambana. Koma tiyenera kuchitapo kanthu tsopano. Nthawi yachedwa kale. Mfake ndikubwera lero kuzakupemphani kuti tiyeni tionetsetse kuti tikonze mavuto amene ali mdziko muno. Zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni. Mulungunso adalitsenso Malawi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.